Hola, aquí les traigo este parque. Es un parque que está en Miami Lane. Esto siempre está cerrado, no sé por qué. Tiene área para niños, baños, montones de parqueo. Mira, un caminito para bicicleta o caminar, lo que deseen. Ahí atrás tiene una cancha de jugar pelota. Estas son las oficinas del parque. Aquí tienen un área para sentarse, banquitos, muy importante, un cesto. Hoy de casualidad no hay patos por aquí. Siempre está lleno de patos, aunque los siento, pero no los veo. Miren qué bella esta estatua. No sé a quién o qué querrá decir. ¿Ves? Tiene sus cesticos, sus banquitos, un techito. Y aquí está el campito para que los muchachos jueguen. Esas palmas me encantan. Son un tipo de palmeras distintas. El parqueo es bien grande. Aquí se respira una paz entre la musiquita de los pajaritos, eh, paticos. Mira cómo es verde. Esto da vida, caballero. Bueno, hasta aquí llegamos. Bye.